Lungdam ei le, na vekin tu kik uh le. Tuni pen thawhkik ni hi mah uh in ah, Lai Siangtho nunga siapan simsak dan mah mate. Topa Jesu van a kah, a sih a ni thum ni a thawhkik ni a maw taw, han a a pai Mary te le maw taw, i tua Topa vanglian a mukha nungzuite hi hang cih tua a thakin pulak nuam ing ei. Topa in ah inn lam pan i pai lam le cia lam kibang ngiat lo a, tua thawhkik vangliatna in mimal innkuan sungah ama vangliatna tawh inn lam zuan kiksak ngiat ta hen. Tuni pen hun zang nawn ta kei leng zong maw taw, kicing sa ngiat ing maw. In ah, hia, i teci panna Nu Niangte ei zong maw taw, Pa Liante zong, Pa Lian zong a Lai Siangtho sim sungah kei zong Topa in ah tang thum khawng tawh hopih ken nawt na la saisai in ah, kei simna sung pan a Topa hopihna ngah in tua ka ngah lian pan a, tua ngaihsun lua ka ciah ka Lai Siangtho sim bang kitukalh mang gawp ei maw, tua bek ka lungsim am dai ciang a. In Topa in lawng ngiat siapa in Lai Siangtho simsakna maw. In ah tua ciang den a Nu Niang Lai Siangtho sim zong pen tua mun pen, hia, hih pawlpi kong lut mah maw taw, nidang teci panga kong pai lai in tua teci panna tua Lai Siangtho mun nei ngei khin ing, tua mah hi maw taw, sermon ding Topa in piak kum 6 bang pha khin maw. In ah gen nop tu in ah pen tampi i gen kei zong in ah pen tha ngah ngiat ing maw taw, teci panna ciang hi teng a i Pa Pau mate, tha ngah ngiat ing. In ah Topa in nang zong zang semsem ngiat ta hen maw taw. Kei zong pen guitar timing solfa ka sinsin a ngah ngah thei lo ka hih ciang a, guitar sin ngiat ding maw taw, kei tum bek tawh sa thei nuam ta e. Karaoke tawh hi la na hong kisa khial zel in maw. In ah ka pi nem a nuih za thei ta buang a ma ling tantan zel la. In ah cih dan khawng e, i hih theihna pa Topa i phatna pen Pasian lungdam ngiat mate. In Pa Pau zong Topa in zang semsem in, Nu Nemte a kuamah khempeuh, teci pang khempeuh maw, tha ngah ngiat ciang Mungno zong na teci panna tha ngah ngiat ing, bang hang hiam cih leh nidang in ah ka pianthak khit kei zong 2006 kum a kha tang piangthak. In ah tua pan a zetna tuktuk e, zetna tuktuk in tua ciang a ni khat biakinn paipai manphat dan mate. In ah sermon pan zong hi lo, tua Lai Siangtho mun tun a mun zong kiging lian kei in ah, Lai Siangtho sungah pen ei thu-um mi ci a zetna i tuk kik ciang a, leitung siatnate ah i bual kik kik cia ci a Lai Siangtho in maw, Topa Jesu pen singlamteh tungah a khai kik kik na hi ci mawk ei ve Lai Siangtho in maw. Tua Lai Siangtho in keng lih lian ciang a tua kipan Topa thupha tawh 2008 kum maw, 2007 khat vei zong kei zetna tuk nawn lo. In ah tua ka gen nopna in pen tua thawhkik vangliatna pen mite tung tung taktak leh zetna pen kampau tawh gamtat tawh guih theih khamteh leitung siatna paktan guktak laktakna mi hazatna mi deidanna mi pampaihna puk kha ngei mah ni. Ahi zong tua thawhkik vangliatna a nei taktakte pen puk suak lo hi maw taw. Nina Mungnote cing pan mah bang tua Lai Siangtho tungtawn in ah tha ngah ngiat hang hi. Bangmah gen nawn ta kei leng zong kicing khin hi mah ta leh i kigingen ahi ciangin ah hong gen in ah tua mah in ah tuzing in ah teci panna tawm khat nei ning, siapa i sermon zong pen tha ngah peuhmah ka hi ve, Sia Zam Bawi teci panna mate. In ah Sia Zam Bawi in pen Topa in pen lungdamna thugen ding ahi zong bang dei zong pen tua mi kiang khawng va pai leng a mel hoih khat khawng pai leh i zite in a then luai a ding maw, ahih kei leh mi pasalte zong mi veng le pamte i gen ding cih khat mate. Pasian in ah kei zong pen tua thawhkik vangliatna gupkhiatna bukim ka ngah ciangin ah pen guih theih kham theih tep le muam bek pan ah hong khel hi lo, ka lungsim hong khel ngiat in ah tua bek tham lo in ah sawltakte i lungtang maw taw tua sathau nilhna zong kei tungtung ngiat in ah bang hang a tua gen ka hiam cih leh pen Lai Siangtho sung simsim cia pen oi, sorry. Korin nihna a lian 5 panin ah, a lian 5-na maw, neu 11 pan 16, 20 kikal ah pen sawltak Paul in ah pen amah pen Topa, Jesu in ah amah pen leitungah lungdamna thugen ding a maw taw nungzuite a sap khit ciang a pen tua thawhkikna vangliatna sathau nilhna pen amau tung hong tun khit ciang a pen tu dan a tu lai hun dan pau hi leh pen sia sep ziauna cihte, upa makai sep ziauna cihte hi lo maw taw. Ama nuntakna lungtang sungah pen mite tawh bangci leh, mite tawh bangci leh Jesu kilem ding. Tuni a Sia Zam Bawi gen tawh kizui a maw taw. Gupkhiatna a ngah nai lo mite tungah zong pen thu gen ziau bek ci lo maw taw, hih Lai Siangtho in ah mite zol ci maw. Zol ci ve. Tua ciangah ken pen nidanga pen, ka gen zel mah banga kha sungah pen Mizo gam pen kha sungah Topa in ah tintan kahsakna ka cih mah banga, nungin ka teci panna ka gen dan mah pen ko hong buaipih a, ko dante pawlpawl hong buaipihte pen pastor kicing lo ahih cianga upate zong a kicing lo, mi kitam lo ci ziau bak ni maw. In veng sung makaite khawng hi mawk ahi ve. Pawlpi khat zong kihi peuhmah lo mate, kote keimah hong puak Jesu Khristu hong tunte pen ka pawlpi mite zong hi peuhmah lo. Hih sawltak Pawlte dan mah maw taw, Topa in ah veina a guat ngiat mite in ah kote hong zol ngiat uh e. Hong zol uh in ah antang tui bawh hak nek le dawn na haksat uh leng thu na man uh le bel tua na ciangin ah no hamphatna ngah ding ci zong hong kizol bawl ngiat. Tua sathau nilhna khat zong ken ngah maw taw. Tua ahih ciangah pen ka pianthak khit ciangah pen mi pen kei hangah pen mi khat a piang, ka thugenna tawh mi khat a piangthak pah kei le zong pen biakinn a tung lo khat biakinn tung ding cih limlim vei ngiat deihsak ngiat hi mai, a kuakua zong maw taw. Ahi hangin ah Sia Zam Bawi cih dan ah ka gen nopnop pen khatvei ciang genkhia thei lo in ah, genkhia ngam lo in ah, meigong khat hihna teng tawh maw. In cih dan mah pen i vei tata pen mite in a pampaih tata, mite in zolbawl ding, khem ding, pattah ding zong a sawm loh, mite in bangmah sim loh tata teng la Topa in hong itsak maw, ka pianthak khit cianga. Tua dan ciangah pen meigong khat i hihna tawh pen, a tamzaw bang bel zu ne sa nete bang a ngai kisa pahpah maw. Tua amaute in a ngaisak lua mite in ah i min dai nading neuno khat hi den. Ahi hang lah Topa sathau nilhna ka ngah pen, tua sawltakte sathau nilhna pen Lai Siangtho ka simsim ciang ka nungmu hi pan ahi ve. Ahi hangin ah ka pianthak a Topa in ka nuntakna hong lumlet a, ama nasem dia Topa sapna ka ngah cianga tua sathau nilhna kei tuah veka om khin ta. In ah tua cianga Delhi a om lai bang hi le pen hih tangah Piangneu den mu veng aw, Piangneu ko mah le, Piangneu i lawm Thangno maw taw, la a siam mahmah, an huan khawng kizen mahmah, hih tangah i khangnote dana maw, music tum beka kizen hi lo, lasak khawng a siam hi lo maw. Hih tangah i khangno nungak tangvalte dana mate, kizen, an huan kizen, tansi bawl kizen, la zong siam ngiat maw. Tua Thangno in ah bang ci hiam cih leh, nisima pen antan thunget hun hi ta leh, kikhop hun hi ta leh, pawlpi mite a kim kei nak leh a inn vua ban pai in ban phot ngiat e maw. A hang pen amau mite pen nu le pa tawh om lo tamzaw maw. Tua hi ciang ken deihsak ngiat ka hih ciangah ken mi ka piangthaksak kei pah zongin ah hih sawltak Paul cih dan ah Pasian tawh mite kilem theih nadingin ah biakinn bek tun leng maw taw, tua veina, tua khaici Topa in pia ngiat den ah, nunga Sia Lalpu thugen dan le kuamah in tu ciangciang bang pawlpi, bang pawlpi i om a, a sia sia mah ding le tuucing dia kuamah in tu ciangciang hong kisam nai lo, hong kizawn nai lo zong a, Topa in tua tuucing sathau nilhna ci mai ni maw. Tua mizolna, mi veina ahi zong tua khat hong guan ngiat mah taw. In ah ahi zong in ah meigong ka hihna khat tawh pen nakpi tak na hoih ka sep ding zang sem thei lo. Tu deuhdeuh ciangin ah bang hiam ka sep thei lo cih leh pen mawtaw hawl lo maw khat. Tua ciang a nihna ah, ei pen a langbai tawh ki-om mah taw, na hoih ka sep dia sep thei lo. Ahi zongin ah nidang bang hi le bel a hih theih za pen Topa hong piaksa thupha ka tate Niangte Kimte na sem in kisem lo maw, nidang bang hi leh amau sepsa teng mah tawh taxi sap khawng zong meh ahi khawng bang na duh hong leisak ning cin tua bangmah ka hih theih mahmah mi zol bawl maw. Hih Lai Siangtho ka sim mai ve. Tuate khempeuh ka hih lai maw. In ah tua dana hi in ah meileng sap, taxi sap khawng sik in ah tua dana biakinn tutpih. Ahi hang a denden cia pen nakpi takin pen, hih Pasian minthan theih nading, mi khat i suahtak theih nading pen Satan in haza in ah i min dai nading mah mah taw thang kisiahsiah den e. Na hoih ka sep ding mah sem thei lo maw. Ka nuntakna sungah, tua dan teng hi in ah tua teng kong gen deuhdeuh ciangin ah pen thawhkikna vangliatna pen ei tung hong tung leh pen ahi zongin ah tu laitakin ah te i minam sungah mate nakpi taka pen, minamte Facebook ah kitawng kisel bek hi lo, kithat giapgiap mawk hi ve maw. Nak dahhuai mahmah i minam sung pen. Ciang ah Lai Siangtho sungin pen leitung a bei kuan ciang pen zin ling ding, tui khang ding, pulnatna, natna tuamtuam tua dan tua dan om ding ci mah maw. Tua pen Lai Siangtho gen ahih ciang hong tung ding hi mah. Ahi zongin ah en pen thu i nget leh pen tua sihsia natsiate tua tawh pen ei pen Topa'n a tuam vilvel a, tua thawhkik vangliatna neite pen a tuam vilvel a hong hum ngiat ding cih mate. En a um mite hi a zong Topa'n zong hong hum den ding hi hang mataw. Ama i gup theih, hut theih dinga zong eite i om leh mate. In ah tu hun ciangin ah pen bang pian vei mahmah ka hiam cih leh, Ei mi 2000, ka pianthak ma hi le bel sumbawl tampi tawh, ei mite sumbawl tampite tawh na sem inah sum kibawl khawm kithuah inah Pasian sungah upa makai tampite tawh zong sipuai bawl khawm ka pianthak ma khawng. Cia ka pianthak khit cia le ei mite lakah zong tampi tak kum bangza le khat kithuah khawm mate maute tawh. In tua sungah pen bang pen vei mahmah ka hiam cih leh Mizo gama ka om lai-a, pawlpi mi zong hi lo, pastor zong hi lo, upa zong ahi lote i, meigong tagahte zong biakinn tung lo khat kha mangthang a it a vei a huai dante, tuate ka ngaihsut leh, aw, mite na a neihsa a lamsa mahmah uh tawh maw tawh, mite zol ngiat a biakinn a lunggulh theih nading uh a Jesu tawh kimuh na mite in sem. Ei mite lakah pen tun hih i pawlpi hi lo, hih Tulsa hi lo i mana hong gen hi nang maw tawh. I nusiatna gam khatna gam nihna sungah pen ei mite sungah pen bang hiam ka vei mahmahna cih leh pen hih Pasian inah upa makai ahi zong nah, minam vai ahi zong nah pen i hihna khat peuhpeuh pen, bangci ding ia, thuneihna a kizang maw tawh, mi a tamzaw thuneihna a kizang. Tua ciangin a beisa khawng zu in a semte khawng hi leh pen, en zu in a sem hi leh zu in ten khasum a pia khin ahi ve. Tua pen love gift a pia zaw deuh lo, kam zato pah i ding ah tua kam phente nangawn pen tua la phei phu a pia zo zaw deuh, a mai et zaw deuh, zo zaw deuh teng khawng usapi cih khawng. Ei mi lakah ka om cianga pen maw, ka lungsim kitamkham. Bang hiam makai a khiatna zong tel zo nawn lo e ken maw. Banga sum thalawhna sem a, en mai, i mai et leh tua cici. Tua ciang nidang inah gam khatna khawng, ahi zong gam nihna khawng zah Pasian nasem pawlkhatte bang, tua na tate khawng uh a piangthak ding na deuh leh siate khawng limbawl a an khawng bak ding tua ci mawk e. Ahi hang kei nuntakna sungah pen ka pianthak cianga pen Topa na ka gen dan ma, hih sawltak pawlte lungtang sit in bangci leh an nek tuidawn tawh sum le pai bang khat peuh ka hihna tawh ka zolna tawh bangci biakinn tun ding. Ciakin ka veina le tua bang Pasian nasemte ka muh cianga pen Lai Siangtho sang kici nangawn kei kah nuam vet lo e, siang gen mai leng maw. Ahi hang bel kah ing. A hang pen tuhun ciangin a pen degree nei lote khawng teci pan phal lo, pulpit pia lo cih mah tam lo ta i cia maw. Tua i cia tua hang bekbek kah hi ngeungau zen kai ve kei bang maw. Topa hong sap cianga Pasian thu ka gen i ut a i ut kei hong Topa na mi a sap khat pen bawngkam kaih dana Pasian na mite pen a sapte pen tal kaih ci mai ni maw. Tua i cianga tua dan muna ding cia tua degree neih nadinga tua certificate ngah nading limlim cia Lai Siangtho a ka sang a kah ngiat kai ve. Inah hih sungah bang hiam ka gen nopna cih leh i minamte sungah khat le khat kithat. Mi tampi tak zong kisik in mawhna pen mawhna hong kingaihsun nawn lo maw taw. Kingaihsun nawn lo hi kido kisat i sum le pai zong min neihna thuneihna zaneihna kituh toto. Bangci leh i minam sungah Pasian hong lungkim mahmah ding hi a. Inah Mosi bang hi leh pen tua ken pen ka lungsim sungah pen ka sermon ding bel tomsak zaw mai nin maw. Tuate ci pan na dante, ci mai ni, tang sausak zaw mai ning inah. I minam sungah, minam makaite sungah i zongah pen Mosi bang inah Pasian mai le mite mai-ah kei Pasian in Zomite makai ding hong sam taktak in ci Pasian mai le mite mai a kiciam ah a gen ngam setset. Tua bang makai om diam? Biakna makaite sungah zong mate, Topa na kei pastor lian dingah hong koih hi ahi zong mate, kei evangelist ding hi, kei mission ding hi cia Pasian min tawh a ci ngam setset Pasian awza taka Pasian in a koih ni a man mun man om hiam maw? Hih bangte hanga pen, bang hanga pen i minam sungah kitamkham. Pawlpi tampi zang zong a kitaptapna tua mah hi lele. Tun pen Mosi hun lai-a pen nungin antan thuinna zong khat gen ngin ah. Mosi hun lai inah pen bang thu hiam ci pen, tua lai inah pen, Aaron pen, siampi Aaron pen tua hun lai pen Topa inah siampi sep theih nading sathau nilhna ngah nai lo. Ahi hangin ah Mosi a huh ding beka koih ahi ve. Mosi a huh ding beka koih in Mosi pen mual tungah a pai a sawt luat cianga pen mipite in ngak zo lo inah Aaron tungah bangci bangci ding ci thu dong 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 inah. Cia Aaron in zong Pasian awza vet lawm a thu tawh mate, a Mosi ngak lo thu khawng gen gawp, gentehna bang pawlpi sung dan hi leh ama thu khawng vaihawm gawp in tua dan hih gawp cianga pen nakpi taka pawlpi sung ahi zong mi, tu hun hi leh pawlpi sung ahi zong minamte sungah mate, Pasian awza lopite inah mun hong lak a thu hong gel uh cianga pen milim biakna ci tu hun a milim biakna bang ahi a. Khat le khat min le za deihna mate, i min le zate, sum le paite, i thuneih nopna, i aanate mate, tua i power zat nopnate ei a ding milim hi ve. Zomite sungah pen Aana power kideih ngiat maw. Tua pen zong ka veipi pen hi mai. Ka pianthak cil a ka vei pen. Ei mite ka kithuah cianga, tua hanga, tua hang zah khat ma zong pen ka tate zong pen Topa nidang ciangah mipil milian mizalian hang siam leh nang pen mi mai et et am lo ding. Pasian in ah mun thupiang koih leh siavuan siamai banglam banglam koih leh i it khat, i deihsak khat peuh mataw, i huaina, i langpan nopna, i niam nop khat peuh bangci ding ia, i deidan ziauna mataw, ut khat peuh lapsangna, ut khat peuh nawlkhinna, tua bangin hih kei un ka tate tungah tam gen peuh mai niangte zong na dong leu cin maw. A hang pen tua bang ding mah Topan tampi tak sinsak tentan kahsak e. Pasian in ah pen ei pen thawhkikna vangliatna a neite pen Zomi makai a biakna makai zongin ah, bang makai bang makai zongin ah, Pasian in hong piak makai, Pasian sathau nilhnate pen biakinn a tung lo a thanemte zolbawl ding, mawtaw hawl theite in mawtaw hawl ding, sum le pai tawh zolbawl a kul le zolbawl ni mataw, moh khawng niangtui khawng taih ni, biakinn paipih ni mataw. Tua pen a man makai a men Lai Siangtho hi ve, kei gen hi lo maw. Sawltak Paul in ah mi ka zol hi ci ve. En mi i zol kul e. Pasian le mite kilem nading, mite pianthak nading a pulpit tungah thu na gen unla, na min le na za bekte uh tawh, tua bangte tawh Jesu le Pasian kilem ding Lai Siangtho in hi ta gen lo mataw. Pasian thu gen mah ni. Ahi zongin ah i genna biakinn ah thu hong za thei lote, zot a kulte zawn ni, sum le pai tawh hih kul ni, huh a kulte huh ni, kamphenna bangte zum lam bang lam huh ni mate. Tua hi leh pen bel ei pen Jesu sawltak taktakte, thawhkikna vangliatna a neite nuntakna, tua bang makai mite hi mataw. Ina Nu Cin le Nu Vung in zong thei in cin nung ina, i pawlpi sungah zong, ahi zong koikoi zong thu a bang ia, i hih media vai maw. Ina na theih nop le hia gen kei ni ina, Nu Cin le Nu Vung na dong khiankhian leu cin. Ina pawlpi sung khawng ahi zong a pen koikoi zong hih teng bek hi lei. Ei zong i nusiatna mun tampi, mi in a gen tampi om. A hang pen pawlpi ah Topa thupha tawh ka omna peuhpeuh uh a kisungtum kha den ahih ciang pawlpi sung thu kithei den e. Tua hi ciangah tua media a zatna pan uh a pen pawlkhat pen man suahsak a nop, media ten pen man a suahsak nop om, a suahsak nop lo om e. Ina tua pen kei gen zaw ken tan thungetna zong gen ngei ina siate kiang Nu Vung le Nu Cin na dong leu cin na theih nop uh le maw. Hih teng pan gen kei ning ina cihnopna pen bang hang hiam cih leh Pasian in pen ei thu um mite pen, aman sathau hong nilhna pen min le za le thuneihna Pasian in makai ding ahi zong, thugen ding ahi zong bangbang ding hong koih ciangin pen eite in pen i deidan nop khat i netniam nadinga, i netniam theih nadinga hi lo mataw, tua vangliatna thuneihna. I lapsang nop khat peuh pulpit tung pan i lapsang ziau nading zong hi lo. I deidan nop khat a nuh ni peuh a gawigawi a mi khawng eng gawigawi a mataw, mi lung a kitheih loh, mite muh lohna e. I a theite in theih, a thuakte in thuak mataw. Pawlpi nidanga tampite i nusiatsa, ka lawmpa bang zum nasem ei cia, kei bang pawlpi tampi takah khua tuamtuam a lut kawikawi cia tampi tak i thuah, i theih khak thu tam e maw. Ina tua ciangah hih tengah zong nungin zong biakinn a gen ngei ina. Tua pen bang hiam ka gen nopna cih leh, en pen Pasian hong gupkhiatna pen cih dana thu i nget ciangah pen zu ne sa nete a ding bekbek kingen mataw. Tua leh hih tengah Saul kumpipa dana mate, kha nih nin ama nuntakna luah ciangah mi a hazahaza a mataw, mi a gawtgawt den, tuate nuntakna kikhel nading thu kingen lo. Tuate nuntakna kikhel nading thu kingen, i minam sung khanlawhna hong om ding hi. I minam sung zong tua mah hi lele. Khat le khat kigawtgawt kidodo ina tungnung kitutu mate. Tua hi ciangah minam makai hihnate tawh aanate, Mosi pen bang hanga minam makai, a man makai Pasian sathau nilh hiam cih leh, hih Mosi pen online khawngah lai a tata mi tawh kitawngtawng a, Zoom tutua committee ti meeting ting ci lo hi mataw. Minam makai Pasian sap taktak mite pen mate, ni 40 sun 40 zan 40 te nangawn mipite nangawn tawh omkhawm lo a, amau a kitang koih ngiat mite hi ve. Tua leh i Zomi makaite sungah kei minam makai hing, Topa hong koih hi a ci ngam mite in ah tua bangin Pasian maipha hong zong ta hen maw. Tua hi leh Pasian awng zat hi i minam sung zong dam ding hi maw. Tua hi ciangah vei loh phamawh, dipkuat huai lauhuai a siana tam lua ta maw tua tun. Tua hi ciangah pen Pasian sap loh minam makai zong siang gen hi, kitam lua ta, kitam lua ta. Cianah pawlpi sung hi leh zong tua dan mah hi lele. Pawlpi sung hi leh zong pen cih dana hih i pawlpi sung hi lo ahih cianah i nusiatsa gam khat gam nihnate zong pen tua dan mah hi. Khat le khat pen upa makaite Khat le khat pen a kilungkim lohna om leh kigawt, kilangbawl, pawlpi kikhen zong bang hi a tamzaw ci leng, Pasian sapna ngah in ah, nungin zong gen ngei khin ning maw taw. Pasian sapna ngah in ah, hih Pasian nasep pen bang a kingaihsun hiam, min le za dan khat, sum ngah nading khat a kingaihsun hiam? Pasian a sap tektek mite pen Pasian nasep nading mun kipia nuam lo mate. Ciang Pasian i Lai Siangtho sang kah man ahih man leh zong genkhial kei ning. Lai Siangtho sang kah man, guitar tum theih man, Mangpau siam man, worship makaih theih man a, siate a mai zo a lungkimsak man a, Pasian nasem tam lua, tam lua hi ziau. Hih pen Pasian zong mawhsak kenteh, tam lua hi ziau lel. Kha sungah i lut a, nidangin pen, ei pen, kei pen, sibuai tama kaih cianga pen, sum bawlbawl mi khatin pen i ngaihsutsut pen bang cih le met ding bang la leng hih ding. Tua dan pen sun tawh zan tawh ka neu a kipan pen sibuai bekbek ngaihsunsun kaih cianga tun mun khatah pai leng, Aizawl bang hi le pen building khatah pen mi inn sap, inn 20 bang building khat om ahi ve. Inn tungate le a lai-ate, nawlate, nuaite ka zuak dan kibang lo. Bang hang cih leh kei sumbawl mi ka hih ciang, hihte kiangah bel 5000 ka sak leng ka sak zang lei ding cih pen ken mi mit hek thei ziau e. Ei i nasep hi mawk ahih ciang, Topa in zong tua sathau nilhna hong pia ahih cianga, a nuai-ate kiang pai leh 3000 ci leh 3000 bang khawng mate. Hih in bel sum vanzi khawng thei in ci, hih pa pen a khuak ahi zong a sipuai mit ahi zong a mi mit hek pan kithei lele maw. A pau dan pan kithei. Sipuai tawh mah, tua dan mah ka pianthak ciang kha sungah pen Pasian thu ngaihsunsun a, thu ngenngen a, Pasian thu i lung ngaihngaih le pen mite kha level ahi zong maw taw. Mi in khatvei hun a zat a, khatvei teci a pang leh maw taw, mi kha level kithei ziau e, a tamzaw in maw. A cite kei kha pil keng a ci keng e. Tua thungen ngente ahi zongin ah, Pasian in a sap a teel mite ahi zong maw taw, kha khentel theihna mei a tamzaw in pen hih thei ding e. Cihnopna pen ei kha pil hangin mite kha pil kei in ah, tua ci-in ka cihnopna hi kei. Pasian sap loh, Pasian teel loh maw taw. So, hih tangah Saul kumpipa bangin ah, Saul kumpipa zong pen, amah pen a cila pen Pasian i sap, Pasian teel hi lo ve Saul kumpipa pen. Israel mite in ah kumpi deih lua ahih cianga Topa in ah tua Saul kumpi pen Samuel sathau nilhsak mate. Ahi hanga Topa in bangtan a le khat Saul kumpipa hong zang mah e. Amah pen gen bang lo ci, a mel zong hoih, a tha zong hoih. Tulai bang hi leh numei tawh minsia ngei lo, pasal tawh minsia ngei lo mate. Tulai hun dan hi leh maw, zu zong ne ngei lo. Tua dan ahih cianga worship zong makaih thei, guitar zong tum thei. Maw taw, tua ciangin ah Mangpau zong thei, appointment zong paipih thei, mawtaw hawl thei ci hoi ve tu hun dan hi leh maw. Tua ahih cianga mihingte deihna tawh amau pen tua Saul kumpipa sathau a nilh a na nget teitei cianga, tua Saul kumpipa ni khat ni cianga pen Lai Siangtho deihna tawh hong kipelh veve ve mate. Pasian in a cila a teel a sap hi lo hi cianga, tua pen gal sim dinga pai, gal sim dinga paina uh pen, tua teng milim, tua vante that ding, gante that ding, mite zong that khin ding a cihna munah pen mipite in ah Saul kumpipa kiangah, kumpipa aw, tua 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 ding biakpiakna dingin van tua teng tua teng kong ciahpih uh hi ci ve maw taw. Tua dana tua teng tua teng kong ciahpih uh hi ci-in ah, ka cihnopna pen tua bang hanga tua teng khawng ciahpih ci-a, a Saul kumpipa in letkhan lel mate. Biakpiakna hi leh zong ama sep loh dingpi, siampite hih dingpi, ama khawng hih gawp. Cihnopna hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, amah pen Pasian sap, Pasian teel hi lo a, mipi deihna tawh mipite za thu piak hi mawk ahih cianga, a sawtna cianga Pasian aw pen a za zonga pen mawhna ngaihsun nawn lo hi ve. Tu huna Pasian thugen, Pasian nasem tampite in zong mawhna, mawhna bah ngaihsun nawn lote tawh a kibang a ve hi Saul kumpipa pen. Amah bangmah phamawhsa nawn lo. Tua mipite in biakpiak nading ci-a a pah bang ci ding, a pah uh lap teng maw taw, tua van teng pen hong la. Tua ciang i biakpiakna zong tua tengah a bawl nading cihte ama hih loh ding pian ah hong gamta gawp ta. Pasian aw ama nang zaw nawn lo, mawhna pen mawhna bang ngaihsun nawn lo. Tua banga hong pai toto cianga pen a sawtna cianga amah bek hi lo, amah le nungzuite pen siang simang khin maw taw gal sungah. Cihnopna pen, i gennopna pen i minam sungah Pasian sapna, Pasian sathau nilhna ngah lopi a minam makai kinak tam lua. Mosi in pen, kei pen Israel mite hun khat diang hong sam hi ci-a, a ci ngam setset Pasian mai in mipite mah a kiciam ngamte mah in minam makaih le pen minam sungah kidona kithahna om lo ding. Pasian aw zaten Pasian kihta ding. Amau si le sa deihna tawh sum power tawh nang sem ngam nawn lo ding. Pawlpi sung zong tua dan mang hi ding. Pasian aw i zak ah hih leh makaihna khat peuhpeuh ah sia i zong, upa makai khat peuh hi zongin ah mate, Pasian in hong koihna mun khat pen ei pen Saul kumpipa banga mite i do nading, i netniam nop khat peuh, kuate pau sermon dan le i eu nop khat eu ziau nading cih dan lo maw taw, i gawt nop khat peuh gawt nop nading ci lo, Lai Siangtho in ah. Ei pen makai, leitung makai i hih leh zong, makai a man lo mipite, makaite in ah zol it, antan thunget tawh Mosi dan mah hun tampi lai minamte makaih ding. Pasian sathau niling, Pasian sam a kici taktak Zomi makaite in maw taw, biakna sung zong tua dan mah hi. Tua hi ciangah pen i power khat peuhpeuh, en pen hih minam makaite in zong na za hen la, koi ah leitung gambup ah Zomite in ah biakna makaite zong in ah, i et theih loh khat ahi zong, i it loh khat ahi zong, i teek i pi khat maw, i mote maw, i unau sanggam kuakua ahi zong, i nasepna khat ahi zong maw taw, tua dan khawng a Pasian piak power khat peuhpeuh zong i zatkhiat leh pen, tua lungsim lungtang pen Saul kumpipa in bang hanga David kumpipa pen haza delhdelh delhdelh hiam cih leh, ama sungah sathau nilhna om nawn lo, khanin lut maw taw. Ama sathau nilhna kilak khit cianga tua ama sungah hazatna khanin hong lut cianga pen, aman pen David pen haza delhdelh, bangci leh gawt ding, gawt, gawt, gawt. Tu dan, tu lai pau hi leh, lungsim nat theih nading zong, thu tawh la tawh zong, gamtat zia tawh, banglam banglam hiah, dena ka gen dan a Nu Cinte Nu Vungte tawh ka zak khop uh thu khat maw. Tua dan khat a, a kilang khol lo media khat tawh zong, ahi zong na hih teng pana khat peuh, khat suk khat na de khat peuh pahtawi tua cih dan khat zong maw taw. Hih bangte pen i lungsim lungtangah minam makaite, biakna makai kua i neih leh pen, tua laitak i pen na sungah Saul sunga sathau nilhna tua khanin om cih maw taw, kiphawk a, a manlang thei thei i kisiansuah ngiat ding maw taw, i kisiansuah ngiat ding. Tua bang lungtang a neite pen bel a tawpna pen bang piang hiam cih leh pen, sihsia si khin uh maw taw. Sihsia si khin uh, kihampha lo, dena i palian i gen dan mah, mihing pen a kimawh thei lo, kikhial thei lo om kei. Kampau tawh kikhial zel maw taw. Kikhial mang de, i tate tawh midangte kikhial den e. Ahi zongin ah pen, ei pen thawhkik vangliatna neite i ciang nisima kisiansuah khia dena maw taw. Pasian lungdamsakte hi ding. Thu um mi ci-in ah Lai Siangtho kinuntakpih tuan lo, zu le sa bek mawhna kingaihsun. Gitlohna lungsim, gitlohna khawng maw taw. Minam sungah ki-elna, makaite ki-elna, kidodo. Pasian tawh hun la thu ngenngen ding ci peuhmah lo. Kidodo, kithatthat hi mai, bang ci ding, hih bang koi ci nuntak ding. Tua hi ciangah, tua teng tua ka genna hi henla, mailam hun ah zong pen, thu um mite zong pen nakpi taka Pasian tawh hun la, Pasian aw za i hih kei leh pen bel, mailam ah zong Zomite zong pen pawlpi tampi kiphapha ding, kiphapha ding. Tua tawh i hun bei ding lele. Mission na zong kisem man lo ding. Luman ni ya mana mi kiom nawn lo maw. Tua hi cianga pen eite i sep ding pen Pasian in ah, Topa Jesu in ah pen ei lungdamna thugen ah hong sawlte hi ciangin ei pen media khawngah kitawngtawng a, a kithatthat, a kisasa, kivuavua dingte hi nawn lo. Khat le khat mawhna kimaisak ding. Mosi bangah Pasian maipha zong ding. Bangci le minamte makaih ding, bangci le mipi makaih ding cia Pasian aw zak sawm ngiat ni. Pasian aw i zak kei le zong pawlpi sung ahi zongin ah, minam makaite sung ahi zong maw taw, thuneihna power zong zang nuam kei ni. A hang pen Aaron bangin ah Pasian aw a za lo, Aaron bangin ah Mosi thuneihna ngak lo, Pasian aw a za lo Aaron bangin ah milim biakna i mimal innkuan sungah i tun manga maw taw, i Satan gam i tun manga, tua milim biakna sungah i tun khit mang ding lauhuai. Tua hi ciangin ah i nungin zong ka gen in ah, tun innkuan sungah zong kei bang hileh niangte ka tate bang pen Topa in ah kei vision hong piak cianga, hopihna ka ngah cianga, ka thung manman uh cianga USA kitun pia hi ve. Tua dan ma tun i siapa zong pen hih pawlpi a ding nu pen pa pen diang koih, amah vision hopihna ngah hang. Tua hi cianga ei ama khut nuai a om upa makai a kuamah khempeuh in ah, en Pasian aw za lo a, i Pasian aw i zak le beh i aw i zak nong i siate kuppih ve nin, upa makaite kuppih nin, a hiang aw za lopi khawng a mate, Pasian aw za lopi a siapate i hih tangah kha lamah i nu i pate maw taw, amaute thu dong lo ahi zong, amaute thu pai ni cia ahihna khat i nial khak a, aw za lopi a na khempeuh i thuneihna i panmun khat a i kivik gawp le pen Aaron te Israel mite hun lai dan mah maw taw, kitukalhna siatna pen i mimal innkuan sungah milim biakna maw taw, siatna khat le khat ki-enna, kihuatna, kihazatna, kilangneihna, kimuhdahna, kisatna ahi zong buaina tampi hong tung thei hi ci. Tua teng ka thuma dawk tam hong gen peuhmah ngeingai ngei leh. Tuna. Luka lian 24, a neu 13 tenin Nu Niang zong sim khin maw, nidang inah biakinn ah teci panga kong pai a ka gen ngei maw hi. Inah Emau khua ah a pai, Emau khua paina ci a thulu ding inah hih pen Emau khua khualzin mi nihte cih maw, tua thulu dingin ang tat nuam ing ei. Hong sim suk ni inah, tua ni mahin Jesu thu a zui mi nih Jerusalem khua panin tai 7 bang a gamla Emau kici khua ah a pai uh hi. A pai uh hi, a pai kawmun hih thupiangte kikum uh hi. Tua bangin kiho-in thu kikumun a om laitakin Jesu mahmah in hong nai-in amaute tawh hong tonkhawm hi ci. Hih mun tengah pen Jesu thu um zui mi cihcihte mi piangthakte cihna hi maw? Mi piangthakte cihna hi inah, hih tengah khualzin mite pen tulai ei mite su leh pawlkhat sungah pen hi leh en pen pasal hih mana, hih zawl thu bekbek gen ding ci lo maw, Lai Siangtho inah. Hih mi nihte pen hih Emau khua zin den pen hih tengah pen la gen om keu cin online pan ang ente ding, online pan ang ente ding cin inah. Inah hih khualzin mi nihte pen, hih thu um mi nihte in pen Topa Jesu thu gengen uh maw taw. Topa Jesu thu a gengen, a kikupkup uh ciangin amaute kiang Topa Jesu amaute tawh hong tonkhawm hi ci mawk ei ve. I nuntakna sungah pen, i nuntakna sungah papi i hi zong inah, nupi i hi zong inah maw taw, i kikupkup, i gengen thu inah Jesu thu, Pasian thu hi leh pen ei tawh Topa hong tonkhawm ding maw taw. Tua hong thokik Jesu ei tawh hong tonkhawm ding. I kikupkupte khawng inah ZRA cih khawng maw taw, PDF cih khawng pawh ahi hiam maw taw. Nasepna khawng tua nu mahmah gilo lua ahi zong, tua pa mahmah tua ci lua ahi zong maw taw, tua dan khawngah thusia nengneng, mi zi mi ta, mi innkuan sung thu peuh tawh i buaibuai a maw taw, a kisai lopi teng tawh i buaibuai le pen hih khualzin mi nihte banga a tonkhawmte banga pen nang le kei tua bang gengente tawh Jesu hong tonkhawm lo ding ci. Jesu tawh i tonkhawm kei leh pen, i tonkhawmpih pen khanin cihna i pah le maw, dawimangpa tawh tonkhawm ding. Thusia i gengen leh thusia mah na mimal ah na bangkua hong tung ding a, Jesu thu na gengen leh Jesu nang le kei tawh hong tonkhawm den ding hi ci maw. Tengah gen nuam ing ei. Tua ciangin kiho-in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong nai-in amaute tawh hong tonkhawm hi. Amaute gelin a muh hangin Jesu ahih lam thei lo hi ci. Topa Jesu pen i mitin i muh sese lo hangin ah pen, ei tawh ama deih bang kampau a i nuntak le pen ei tawh hong tonkhawm den ci maw. 17na, Jesu in na lam pai kawmun bang gengen na hi uh hiam ci-in a dong hi. Amaute gel zong dinkhawl pah uh a, a maisuah uh dahmai mahmah lai hi. Tua ciangin amaute gel sung panin Kleopas a kicipa in Jerusalem a hawhte lakah tu sawngteng tua lai-a thupiang a thei lo nang bek na hi ding hi, ci-in a dawng uh hi ci. Hih tengah pen Jesu pen it takpi, Jesu thuakna pen thuakpih takpi maw taw, itpih takpi. Jesu itna pen, i thuakpih itpihna pen bangci kilatsak ding hiam cih leh, dena ka gen dan mah inah, ka nuntakna tua teci ka pan dan mah inah, Topa deih loh guih theih khamtheih leitung siatna paktatna ahi zong, mi gensiatna, mi hazatna, mi deidanna, mi langpaihna, mi langpanna ahi zong maw taw, mi netniamna ahi zong, tuate khempeuh pen Jesu deih loh khempeuh maw taw, tuate khempeuh i hih kei le pen ei pen Jesu sihna a sihpih, a thuakpih cihna maw hih tengah. 18na ah, tua ciangin amaute gel sung, ahi sim khin nge, 19na, tua ciangin Jesu in amaute kiangah bang thu ahi hiam ci-in a dot ciangin, bang thu ahi hiam ci-in a dot ciangin amaute in Nazareth khuami Jesu tungah thupiang ahi hi. Amah pen kamsang khat ahi a, Pasian le mite khempeuh in a thugen le a nasepna ah vang a nei mahmah khat in a ngaihsut uh ahi hi. Ahi zongin ka siampi liante un, ka uliante un sihna thukhen a thuak dingin Pilat tungah ap uh a, singlamteh tungah kithat hi. 21na ah, Amau pen Topa Jesu pen thei lo hi mah taleh, Topa Jesu pen gumpa honpa hi, Israel mite honkhia ding hi cia a itna mahmah uh maw, Topa Jesu in thei nuam ahih cianga thuman thutak amaute sung pana a genkhiat ding deih cianga man Topa Jesu thei lo kinian na dongdong maw. Tuate 21na, amah pen Israel mite a honkhia ding pa hi ci-in ka lamet uh ahi hi. Tua bang hi napi-in hih thu teng hong piang a, tu-in thupian zawh a ni thumna hi ta hi. Ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sak uh thu gen uh hi. Amaute in tu zingsang tungin hanah va pai uh a ci maw. Inah hih tengah ko pawlte sung panin numei pawlkhat in lamdang ka sakna thu khat thu hong gen uh hi ci. Thu um mite maw taw, Jesu thu um mi numeite in pen thusia gengen thu na kikumkum ci lo maw taw, Topa Jesu i a thawhkikna vangliatna gen ci maw. Inah ei zong mi piangthak a Jesu ni a thawhkik vangliatna hong tung taktak le pen i vei le i gen nop pen thusia lasia hi lo a maw taw, i kampau pan hong kilangkhia ding maw taw hih munah. Inah tua ci maw. Inah tua ciang ahi zongin ama, ahi 23na ahi zongin ama luang na om nawn lo hi. Tua ciangin amaute hong ciah kik uh a, vantung mite a muhna uh le vantung mite in Jesu a hinkikna thu a gente uh hong gensawn uh hi ci. Ei Hosana nupite dan hi. Hosana nupite dana i pasalte, i pawlpi upate, siasiate inah, siamate kuamah khempeuh inah ko nupite tungtawn pan thusia za ngei kei ung ei, thawhkikna vangliatna bekbek za ung ci, i siate in teci hong pang ziahziah den ta dih ci na hi e. Tua ciangin 24na, tua ciangin ka lawmte uh pawlkhat zong hanah va pai uh a, numeite gen bang tektekin va mu uh a, ahi zongin Jesu mu nawn lo uh hi ci-in a dawng uh hi ci. Numeite in pen Pasian, ei nupite in Pasian i zon takpi leh pen bel papite sangin zong pen Pasian lungtang tuak baih zaw maw, Jesu kimu tawh kimu baih zaw cihna hi maw. Cia 25na ah, tua ciangin Jesu in amaute gel kiangah, bangzah takin hai a, bang dingin kamsangte thu gen um lo na hi uh hiam? 26na, Khrist minthanna a ngah nadingin hih bangteng a thuak ding kisam hi lo na hi uh hiam, a ci hi. Tua ciangin Jesu in Lai Siangtho sungah ama thu kigennate khempeuh, Moses laibu a kipanin kamsangte laibu khempeuh ah a khiatna a gen hi ci. Ei thu um mite nuntakna zong en pen Pasian vangliatna zong, Pasian hoihna zong maw taw, Pasian in a zat kamsangte zong, Pasian thugente zong maw taw, tuhun lai hi leh sia siamahte zong, tuate thugente pen Pasian in a zat mite thugente pen na um un a ci ve maw, Jesu thawhkikna thugennate. Cia 28na ah, tua khua tun uh ciangin Jesu paisuak ding bangin om a, ahi zongin amaute gel in kho in, tu-in nitak lam hi ta a, ni a tum dektak ahih manin ko tawh hong tonkhawm in a ci uh hi. Tua ahih manin Jesu zong amaute tawh a tam hi ci. Hih munah bang gen nuam ka hiam cih leh, numei, nupi hi a, nungak tangval hi zong, papi hi zong na maw taw, i gengen nop thu, i kikupkup nop thu, i ngaihsutsut thu inah, paunak in pen lungsim gamtat kampau ci maw taw. I lungsim a om omte pen bel kigamta khia, i kam in pusuak khia mate. Tua hi cianga tun gentehna bang, kei bang hileh nusen tawh hileh pen inn ah hong giak cianga zan khat zan nih kawm uh leh pen Topa thupha tawh mi thu mahmah kam khat zong kikum lo. Aman zong hong gen lo, ken zong mi thu gen ngei lo. Ka gen uh leh hih bang Pasian vangliatna bang khoi zong thu khawng kigen lo maw, Pasian thu a zak khawng tawh bang khawng kikum ngei. Cihnopna pen kikholhpih zong teelhuai ngiat maw guai. Nasepna koikoi zong kikholhpih teelhuai ngiat. Tua hi cianga khatin thusiang gen a, khatin mi thanemna bang khawng gen leh, khatin a muhdah, khatin a muhdahpih leh nang Pasian mai amah tawh a kibang mawh khawm hi pahpah hi. Tua hi cianga pen i gengen nop thu, i ngaihsutsut thu, i gengen nop thu hong thupi maw. Tua hi ciang tua banga thu a gengen mite, thu hoih ngaihsunsun a, thu hoih a gengen mite maw taw, nupa kikal kilem ding ut a a gen, hong genpihpih lawmte, teek le mo kilem ding deih a hong genpihpih lawmte, pawlpi sung khat le khat ki-it ding kilem ding deih a mi a lem tuahtuahte maw taw, tua bang mite kiangah pen Jesu pen zantam ci maw taw. A hang pen Tua dena ka gen dan mah en Jesu thu, Pasian hoihna thu hoih gen nuam lo a thusia bekbek, mi inn sung mi bangkua sung ahi zong na khempeuh tawh i buaibuai le pen i bangkua sung tung ding pen khanin bekin mun hong luah ding. Topa Jesu pen i sap zong pai lo ding. Hih khualzin mi nihte in pen bang hanga ama kia tam hiam? Amaute pen lam tawntunga tai guk tai sagih ci maw, Lai Siangtho sung a khualzinna uh. Tua a kikupkup lam tawntung kikup uh pen Jesu thu bek a ve gen uh. Tua hi ciang nang le kei zong thawhkikna vangliatna nei ta hi ciang i gengen thu, i ngaihsutsut thu in Jesu thu, thawhkikna vangliatna thu i ngaihsut le pen mi thu mi la tawh i buai nading zong om lo, mi i el nading, i hazat nading, i gawt na bang zong om lo, mi i thah ngam nading thu zong khat zong om lo maw taw. Tua thawhkikna vangliatna i neih le pen eite tung mawhte zong mawh i maisak zawh nading thu a kingen ahi ve. Tua thawhkikna vangliatna neite in maw taw, dena palian cih dan a mawh ngei lo om lo e. Kei zong bang ka kampau cian thei peuhmah na khoi babak den, Topa tung mawh maina ngen zel cih dan maw taw, Jesu tungah kiciah kik zel cih dan inah, tuni inah pen eite in zong pen hih khualzin mi nihte bangmah inah tua kipan inah Jesu i thu ngena, i tate pianthak nading ahi zongin, mailam i deih khempeuh, i lunggulh khempeuh Jesu kiang ngen ngena i thungette i ngah thei a, Jesu inn ah hong tam nadih le bel bang hanga thupha hong pia lo ding maw ei. Jesu inn ah hong tam nadih le bel i zin khat pen, zin mawkmawk khat nangawn zong pen i deih khat pen hong a nakna tawh hong pia sam ding ve. Tua ciang Topa Jesu lawmlawm i khang tana hell guk sung i tun ding bek hong hon hi lo maw taw, i lungsim gamtat kampau zong hong lumlet thei lai. Leihauhna vanhauhna na khempeuh zong kicangang pia thei lai. Lungnopna te zong guan theih maninah tuni a kipanin pasal i dia online ente, minam makaite zong kuakua Zomite sungah pen i ngaihsutsut le i gengen thu inah pen Jesu thu hi ta hen cih tua gen nuam ing ei. Amaute tawh an ne dingin a lut ciangin Jesu in an lum la a, Pasian tungah lungdamna a koh khit ciangin balnenin amaute a pia hi. Tua laitakin a hak tawm bangin Jesu ahih lamtak mu-in thei uh a, ahi zongin amau muhna panin Jesu a mangpah hi ci. Pasian kiang pana hong piak maw taw, ama si le sa i nek le pen i mit taktak mahmah in zong Pasian vangliatna mu ngiat ding cihna maw. Ina a neu 32na, amaute gel in lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong telsakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam ci. Ina lawpna i cih zong pen Jesu tawh i tonkhop le pen bel, Jesu tawh i tonkhop le pen bel hong it lo khat i it zawh nading zong hahkat tak lawp taka zong thu i nget a, i lawp ding zong kisam maw taw. Mi ei it lo khat pen it nading bel baih kei, Pasian zawhsak kei le maw. A kuamah mi bek a ci tuan kei, ei mahmah zong e. Hong it lo khat, hong langpang khat, na na sepna uh a thei dih veu cin, na i sep cianga minam tuamtuam kiom. Hong hazaza khat le hong langpangpang khat le hong susu khat le hong it mahmah le hong deihsak mahmah kibang lo hi, na khen thei uh hia no? Kikhen thei e. Tua ahih cianga pen i nuntakna sungah pen lo, tua mi pen i it zawh loh khat i it nading zong maw taw, mawhna i maisak zawh, i maisak zawh nading zong pen Kha Siangtho in pen Jesu tawh i ton nak le pen lawpna, aw hih pen Pasian deih lungtang hi kei, mawh ka maisak zawh nading thu ngen ning ei. Kei bang bel hih dan ciang banga zetna tampi khawng ka thuak ngei cianga pen antanna khawng ma khawng tawh hih zel maw. Tua i kei leh zetna pen kei zong pualah pahpah e. I Topa phata, Topa na lawpna hong pia, kha sungah ka lam ka dian cianga pen bangmah khempeuh worship sung khawng mangngilh mang zel e. Ahi hang khatvei ciah i mihing hihna si le sa khawng lut kik cianga pen thubeisa zong nidanga mi zawh gah i lui, nun lui bang lui khawng ngaihsut ciang hong na zel om mate. Ahi hanginah na khempeuh pen zetna khawng bang khawng thuak cianginah lawp tak ma maw taw, thawhkikna vangliatna i neite inah lawp tak ma hihte na hoih sem ding pen lawp, kilawp thei pan maw. Lawpna cih pen Pasian kiang pana hong pai, biakinn pai ding ahi zong, antan thunget pai lawpna ahi zong, biakpiakna pai khempeuh lawpna ahi zong, piakkhiatna maw taw, na khempeuh lawpna cih pen Jesu tawh ton mite sung bek a om hi cih tawh gen nuam ing maw. 33na, amaute zong thakhat thu in kici uh, amaute zong thakhatin ding pahin Jerusalem ah pai kik uh a, nungzui 11te le a dangte na kikhawmin Topa hing kik khin takpi hi. Simon kiangah na kilak khin zo hi, ci-in a kigengen laitak uh a tuak uh hi, ci. Tua ciangin tua mi nihte in zong a lampai laitak uh a thupiang teng le anlum a balnen ciangin Topa ahih lamtak a theihnate uh a gen uh hi, ci a. 36na ah Jesu le Jesu a nungzuite kiangah a kilang cihna maw, 36na ah, amaute in hih thu kikumin a om laitakun thakhat thu-in Jesu mahmah amaute lakah hong dinga nopna ngah ta un ci-in amaute tawh a hopih hi, ci. Hih tengah pen, hih tengah zong pen nungzuite mah tawh, pasal vive hi dih ve, hih nungzuite pen sawltakte mah tawh. Pasal i hi a, numei i hi zongin ah, Jesu thu mah kikumkum a gengen a mah tawh, i hih a, i leitung thute tawh buaibuai lo a i hih nak leh pen Topa Jesu pen i nasepna zong, i naseppihte tawh Jesu thu mah vangliatna mah, Pasian deih, Jesu deih lungsim lungtangte thu gengen a, tua dan hih leh Topa Jesu vangliatna pen, Topa Jesu vangliatna pen biakinn sung bek hi kei, i nasepna mun khempeuh, i omna khempeuh ah Topa ompihna vangliatna kilang ding hi cih tua gen nuam ing in ah, i hunte zong hong pai to in ah, ken ko muah sang sau vei hong gen kha zaw kei ing in ah, hih khualzin mite, khualzin nihte mah bangin ah, le mah tawh hih tengah i numeite mah tawh hih tengah Jesu hana a pai numeite dan mah in ah, eite in ah pen, tu hun ciang ah pen ei hana, Topa Jesu hana i va pai ding hi kei a, Topa Jesu luang omna i paina tangin ah biakinn ah mah tawh antan thungetna tawh Jesu i naih ding a, tua ciangin ah kikhopna khempeuh tawh Topa Jesu i naih ding a, Topa Jesu thawhkikna i dawn ding a, tua ciangin ah pasal i hi zongin ah mah tawh, hih tengah nungzuite dan mah in ah i kikupkup thu in ah pen Jesu thu ahih nak leh pen nang le na innkuan sungah mah tawh, hih tengah tangvalte zong nungak thu bekbek gengen ahi zong mah tawh, nungak tangvalte zong ah mah tawh, in ah tu hun ciangin pen, nungakte zong kidop ding zong bang hang kisamsa ka hiam cih leh, tu hun cianga pen siapa gen zel dan mah pen amah Pasian thugen khempeuh a lam ding khempeuh na kilauhuai e maw. Tua hi cianga ei zong pen nidanga i pianthak khit a, tuma kum 10 a sawt ta maw. Tua lai-a ka pianthak khit a zong pen a lamlam en pen i pianthak khit cianga pen mi pen zaza ki-um e. Mi lungsim sia ding, mi khawng zuau a gen ding, mi hazatna nei dinga zong mi lungsim sia ding ngaihsun vet lo kei bang ka pianthak khit ciang maw. Mi khat a piangthak ka muh lah zaza hoih ding ngaihsun hi ziau. Zong a guta thei ding ngaihsun lo, a zuau gen thei ding ngaihsun lo. Pasian a kihta ngiat le a zahtak a it ngiat ding lo, hong kingaih le zong hong kicianphan maimai, hong kikhem ding zong ngaihsun lo e. Mi piangthak cia Pasian a phat thei lam thei khat maw, mi zaza um ngei e maw ken. Tua hi cianga tua bang mite hanga pen kei zong pen a beisa ah pen gam khat gam nih kawm lai na na puk ngei maw. Tua hi cianga kha sungah pilvang ding. Mah tawh a diakdiakin a online pana i zong i tanungak, i tanu, i tapate zonga pen tu hun cianga pen, Sia Thang Lam Mung cih dana pen music kitum khempeuh le mi khempeuh kilam thei mawk tai cia maw. Mi khempeuh kilam i cih dana Lai Siangtho sangkah le mi khempeuh in siasia mah kisem. A tuh le a sit pen a theite bekin thei in mi khempeuh in kithei nawn lo e. Tua hi cianga i pianthak khit cianga pen khemna pen dawimangpa zukhamkham an nenete nang khem ding nawn lo e. Hih teng a lamlam a diangdiang tek mai na mah tawh khanin in zang ding na mi cianphan khawh zongzong mi tampi a me. Tua hi cianga kha sungah pilvang ngiat a, mah tawh kha sungah pilvang ngiat a thu i nget ngiat nak le bel Topa na tua zetna puk nawn loh ding, tua vangliatna, tua sathau nunna hong tung thei ngiat. Kei tungah zong hong tung ngiat inah nidangin gen ngei inah India gam, Mizo gam om lai inah tua hih Sia Mahuai a nuai le Sia Lalte kiangah zetna ka puk kei, i Pasian min daisak ut keng. Topa i sung thuakna pen lian lua, Jesu ngitna pen lian lua, i ciakin Pasian min daisak ding le Topa i sung lungtang na sak ding ut lo maw, ut ngiat lo. Ut ngiat lo, tua pan mah zong Topa in ka nuntakna hong khel velvel, zetna puk nawn loh nading cia upna khai cia tuh ngiat a thu kingensak ngiat kai ve. Tua hi cianga tun thu um mite in zong bang lam bang lamah gentehna bang numei pasal lamah thanem na hih leh zetna khemna ka puk loh nading ci un. Zu le sa, tep le muamah tua bang mi om khak leh deihtak Pasian tungah mah tawh, thawhkikna pen vanglian lua hi cianga ei zu ei za tep le muam cih maimai, leitung siatna paktatna cih maimai. Maw tawh, tua hi lungsim hoih lo, tua khanin maw tawh mi hazatna, mi deidanna, gitlohna ahi zong, Aw, kipilsak, kiletsak nai zong, tua Satan na deih khempeuh pen i zawhzawh loh khempeuh thawhkikna vangliatna in hong zawhsak lua hi. Upna tawh thu na ngen ngiat un cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Genkhialh thumkhialh om leh Topa le hong za ngai mi khempeuh mawhmaina hong pia unla, i tan ciat adingin, mimal kim adingin Topan thupha hong piaksak ta hen.